Wnaeth rhyfeddio, dwi jyst eisiau hysbysu mae gen ni gig yng Ngholeseum Aberdâr ar trydedd archugain o Farth. Pwrpas y gig yma yw i godi arian ar gyfer Cromlin Dysgu Gadlys ac ar gyfer Wythnos Codi Ymwybyddiaeth Awtistiaeth. Yn y gig yma, dyn ni hefyd yn mynd i berfformio fersiwn Gymreig o Sultans of Swing gan Dire Straits. Mae'ch cymorth chi o les i ni, felly, please dewch draw a... Dwi'n siŵr newch chi fwynhau.